Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23 kan 24. Anyaman nga aramiden nyo, ipapuso yu akas lama ipaay iti Apo, asaan akadagiti tattao. Laglagipin nyo agunggunaan na kayto ti Apo. Awaten nyo ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga Apo apagserserbian nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Kenya. Ayan ti kwarta. Itid mo kanyak. Saan? Jack, itid tinapidot ko akwarta kan ka. Anya? Isublik iti akin ko ka, Max. Awan at talaga ti ammo man ya, Ben. Pues, no isublim mo't lang, itid mo kanyak, tasyakon ti mairanod. Agkapsat ta, Max. Pangaasim ko, mamat. Noan niya ti desisyon ko para iti dahi akwarta. Isu ko mati masurot. Kasta, no ngay ibagakken ka ita, asak ti masurot. Asyak ti pangtedam itinapidot mo akwarta, ha? Anya? Ben! Ben, lakay! Saan tapay analpas, Ben? Pagguduan ta ti kwarta, no di mo kayat nga ited amin kanyak. Kinabilnak ni Max akabsat ko, bakat. Anya? Kaya't napagguduan nila ang ti kwarta na pidot ko. Diyos ko. Tilawlawan kon anang ibagak ng kwana, ng adda na pidot ko. Sikat ti nakapidot. Rumbang ko mga erespeto na no anya ti kayat mo nga aramidan. Bakat, padasam man abiro kan iti Facebook. Tinagan ang nakasurat iti unag tibag. Kinapudno na, dayta ko mamatibagakan ka. O sige, mabiit lang tabiro kag iti Facebook tinagan na. Sige bagat, tapno maisubli adagos ti kwartana. Kasano ngay, Max? Naalam ka di matlaang ti kwarta? Saan, Feli? Ngem agsubli at taalaek. Ibagam ngamin apagguduan nyo ti kwarta. Imbaga akong dayta, ngem di na kayat. Isubli na kanukit din. Anya? Pangkitaan nga awan amuna day a tao. Ay, di pa ikit din sayang no isubli na. Kwarta, pinagbalin na abato? Masurunak nga rod. Isu ako nak, asyakon ti pangtedan na. Masapol nga aramidan ti kabaalam. Tapno maalam ti kwarta, Max! So, you lost your money, David? Yeah. Please help me. I need to work for my food. Oh, kaasi ka mat. Apay ngamihin anapukaw mo ti kwarta. What did you say? Okay. You can stay in my house, David. Oh, thank you. Thank you, Mila. Aguray ka. Kaslaad na nabasak iti Facebook ko. Malagip ko tinagan mo. Mabit lang aterwar ko ti cellphone ko. What? Sika nga tanay toy. Is this you, David? Oh, yeah, that's me. Thank you, Ben. I will never forget what you did. God bless you. Thank you too, David. Naimbag, tasika tinakakita iti kwarta ni David, Ben. Lumugan ako maiti taxi. Idi nakitak tibag. Idi kitaak. Dugyar. Isu adagos ko abinirok takin ko ka. Dayawen ka, tasaan ka nagpasulisog, gapu iti nakitam a kwarta. Jack iliba ka. Simkanday ta iti panunot ko. Ngam kunak mata. May saak anamati kan Apo Diyos. Rumbang laeng, nga agaramidak iti pakayaywan kanyak, ti Apo. Naladaw kan, Max, awanan ti kwarta. Anya ti kayat maasawan, Feli? Nabirukan dan ta akin ko kwa iti kwarta, Max.
Sino ka no? David ka no tinagan na. May sa foreigner. Insublin ni 20 kwarta. Iso adi mo namnamaan pa yung adda maalam. Anya? Sayang. Buisit day jay aben. Napalalo ayaman kan ni David. Ta insublim tinagado a kwarta na lakay. Kwarta laang day jay bakit. Kat may saan ta ako kwa? Rumbang laang, ama isubli iti akin kukwa. Maawatan ka lakay. Iso amaragsakan akmat iti inaramid mo. Agyaman bakit. Kat, ni Max, saan ka di pa'y nga imay dimawat iti pasensya kan ka? Bayamon day di akabsat ko. Masapul pagsaritaan nyo ti inaramid na kan ka. Amangan no ulitin na. Patya ka, asaanan nga umay dito'y day jay. Tawanan ti kwartang iduldulin ko. Wala, ngam saan anasaya at ti panangkabil na kan ka. Ay, bakit? Ngam, pakawan naklangan. Ti Diyos ti makaamukan kwa na. Podno nga daday ti balay at tinawid mo kadagiti dadakkel mo. Ngam awan mat makukwarta tayon. Anya ti kahit masawan iti dayta ngayong bagam, Feli? Sumapol ka kumamot ten iti panggadam. Saan ka amat maturog laeng? Anya? Diktaran nak ngagtrabaho? Awan mo't dakos na iti imbagak Sumapol ka, uray jeepney driver. Wano anya laditan, basta ada trabahom. Ila kumpay laki ni Ben day tamay sa atugaw dita. Patsak ngawan tugaw dakas ta. Anya? Nagalas mo tantikas ta nga ugalim, Max. Tugaw? Ilakom? Ay, nagadulagit din nga artim aya. Bayam, tagsapulak to iti pagkwartaak. Ang mga no awan tumutla ang kwartada pagbayad da. Ay, nagrigat at talaga ti trabaho at janitor. Namanusak. Makiusarak man mo. Ben! Sika? Una na. Siya ang agpaiso. Janitor dito'y apasdak. Ananusak laangan na. Nasaysaya at tikasta. Tinasken, saan ka ngagtaktakaw, Ben? Agyaman nana. Ala, sige. Panawan kayo pa nga rod, nana. Sige, Ben. Papanam, Max. Jakon ituloy ti maturog ita. Inakman agpag na dita sentro ti syudad. Bareng adda mapidot ko akwarta akas kiniben. Anya? Jakmat lang makaturog dito'y balay. Tanakangiw-ngiwat ka. Sige, inakon. Max, mabit lang. Max! Ay, malamak ton, nga gawin. Anya ti aramidam dito'y? Janitorak dito'y. Isong adak dito'y, Max. Ananusan ti kasta trabaho? Katun, anya nga rod. Awan matnalpas ko nga adal. Nagbangsit ka ba yan? No siyak ti sika, jak mairusok ti kasta trabaho. Sa dino ti papanam, apa yung adda ka dito'y? Sa dino pa yung ay, umayak mag-CR dito'y. O sige, labsan ka ba'y? Ay, talaga at tuso dahi takabsat ko. Hindi nak pa'y maawagan iti manong. Kasla ibain na akabsat nak. Kan ibain na, adito iti pagtrab-trabahwak. Ay, rumarakon. Awan pagbayad ko iti panag-CR ko. Sige. Tangay siyak ti adda dito'y. Uray libre kan. Ano sa nyo No kumadi mo insubli dyan napidot mo akwarta. Saan kumakas to iti sasaadan ta ita? Bak nang takuman. Anya? Traffic manen. Dahito iti problema dito ikat. Kasano da ito yan? Maladaw tan. Wisit. Sapay nagpudot. Rumuarak pa'y. Dahil nakgumatang iti danom. Makain inumak. Sige. Karti nga ma. Ay, kata ito yung traffic. At the checkpoint, di ta masungat. Max, anya da ito yung inararamid mo? Natiliw ka gapo iti droga?
Natangda na naklangan ng itulot iti droga iti sudad, manong. Anya, Kaya't ko ti makakwarta iti dakkel. Iso na aramid ko ti kastoy. nakababain ti inaramid mo. Di ibagatan, droga ti pagbibiyagan nyo. Uwan nga ron, manong. Jak pagarupan nga damang tiliwukan niyak. Naimbaglaangan, tarimwar ti asawam, idinatiliw ka. Uwan nga ron, manong. Tano saan? Natiliwmet ko ma. Nadagsan ti kasom, gaputa adu ti drogang awit mo. Aganos ka lang. Anya, nag-video call kan ka ni David, Ben? Oh, itamampay. Imbaga na, ano kayat ko? Alaan na kanuje ka na dangayan na. Oh, kasta ka di. Kasapulan na kanu ti driver na. Ket siyak tinalagit na nga alaan. Siguro, kaya't na ti agsubadkan ka. Isuan na lagip na ka. Ikarkararag ko nga ron nana. Ano pagayatan ti Diyos, mapanak. Di kan agpangadwa, Ben. Isuda pa yan ti makaamo iti gastos. Isu nga umanugot kan. Tagundaway mo daytoy ang makapagtrabaho ija abroad. Ay, kaasimot ni Max lakay. Gaputan na ibalod, insukatan ni Feli. Anya? Awanan ni Feli di tabalayda. Simurutan iti lalaki na. Awan ti mabalin, no dinan kayat ni Max. Kasanon dagiti do nga anak da ababasit pay laang. Ano sampay laan idaakad kaduan bakat, anya ngay nga rod. Ay, o sige, siya kun ti makamu kadakwada. Kaasid amat. Agan anos ka pay laan bakat. Tama panak iji ayan ni David. Panagkunak, lumakay mutan ita. Ket masapul na tikat kaduan ay tibalay na. Jaklaim pagarup nga agmay may sagayam itibiyag day a David. Huwan nga rod. Ken addan sapay an-anayin na ita. Husto mo't di alakay numapan ka. Iti kasta, adamang kita kan kwa na. Ket di kagda nagbakate. Numapanak ijay, ket ipalubos ti apo. Alaan kan tumat ijay. Ket ijay tan ngagnaed. Ala, si katimakaam mo lakay. Apea di mo kadwa ni Feli. Sa dino ti asawak manang. Ladingitak nga ibaga, Max. Ngam simurutan iti sabali a lalaki. Anya? Ti awanan baing a babae. Max. Kasano pa yan dagiti anak mi? Amo na matakastoy ti kasasaad ko. Di ka madanagan. Adaak ang mga sikaso kadakwada. Agyaman ak no kasta, manang. Kat ni Manong Ben ngay. Busy ang mga asikaso kadagiti kasapulan na apapeles. Ha? Aywan gayam, malagip mo ti kwarta idi nga insubli ti kapsat mo? Di mo ni palagip, manang. Sana nasaya ati inaramid ko idi. Kaya't ko atagi ko anti kwarta. Ngam nasayat mat. Tayin subliyo iti aking kuko. Ni David ti akin kuko iti kwarta. Kat iso ti makaam mo iti amin agastos iti papaniben iti abroad. Anya? Nagmayat nga rod anong kasta, manang. Sana kas kanyak. Asi babalod dito eh. I'm old and weak, Ben. But I don't like nursing home. Don't worry, Sir David. I am here. Thank you for coming in my house, Ben. Sir David, I know you're a good man. That's why I trust you. thank you, Sir David. I'll do my best for you, Sir David. Mabiit laang.
Ben, sika! Wen, siyak bakit? Kumusta? Ay nasaya at mat. Apay akala, ti panagawid mo. Ay na, bakit? Pastor ka nakpaimot ah. Ah, ayun gayam. O sige, sumrag ka lakay. Among bakit? Natayin ni Sir David. Iswa nagawid ak. Anya? Pasensya kan, nujak inyawag ti panagawid ko. Ngamin, busy kami. Awan anyaman na lakay. Tinasken, nakaawid ka na sa lunat. Manangasi ti Diyos, bakat. Amom ka di, aging ka ita, katkaslajak patyan. Ang pudno. Ti anya? Ni Sir David, intad na amin kanyak ti ornong na akwarta. Anya? Pudno ka di lakay. Pudno ho, bakat. Katdakal apagyamanan ta iti Diyos. Tas anak abinaybayan. Iti tsimpo ti panagrigrigat ko. Adda akong Max. Kat di ka agdanag. Siya kung ti makamu iti panagadaldag iti duwang anak yo. Bayat ti kaddam ditoy. Manong, Aramidat mo ti amin. Tapno mapababati sentensyam. Ngam ikarim. Agbalbaliw ka kuman. kinapudno na. Nabayagan na nagbabawiak dagiti basol nga inararamid ko idi. Nang runa-unay kada kayo, Manong. Max. Nagasatak. Tanadanak iti kapsat akaskan ka. Nakaimimbag ka kanyak. Kat pakawanan na kumakadagiti nagkurkuranga kada kayo idi. Itala nga maamiris ko dagiti bidot ko. Max. Napakawan kan. Awanan dagiti dadakkel ta. Isuarong banglaeng. Adatat ag tinulong. Agyaman hak. Manong Ben. Ti agaramid iti kinaimbag, gunggunaan to ti Diyos. Kat ti agaramid mat iti kinadakas, madusan to. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Nainbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 17 ken 18. Di mo apalan dagiti managbasol. Ti panagraam mo iti apo, ti at-adda kuma apakasagnam. No kasta ti aramidam, nasaya atto ti masakbayam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Mapadakkel ta ti balay ta no kastoy nga adu akanayon ti paglakwanta. Imbaglakit din tawan pa iti adu akadwatang aglaklako. Imbaglakit din taadagayem ko amang mangted iti ilaklako ta. Nabiit tapay anang rugian naglako nanang, ngamdakkelan adagos ti naglakwanta. Mayat gayam da iti a negosyo. Talaga amayat. Ngam dagita kaaruba ta. Oray kanayon da amapan iti kunkunada balay ti Diyos. Di da pa'y makapadakkel iti balay da. Kasano kat agtaltalon ken agbangbangkag dalaang mat. No panagtutudo, maupranda. No mat panaggagapas, maininitanda iti kastaunay. Anak, di ka pa'y matla nakapulos. Mapantayon ije simbaan. Masapul ka di pa'y nga umayak mat, nanang. Rombang laeng anak ko.
Pagrebengan ti tunggal maysa ti mapanagdayaw, kan agyaman iti Diyos. Kanayon kayo matamap-mapan kan ni tatang. Ilaklak amda ko na. Umay kakit din. Uray maminsan lang iti makadomingo asumurot kamat. Apay ngay day takaruba tayo. Diyak makita mapanday ti simbaan, uray Domingo. Apay aya, adagita kaaruba, tikit kita, Saan da mapan makimismisa? Ngam apay ang nagdakkel ti balay da. Ngam da tayo. Dayta ka di balay ti pakakitaan iti bendisyon ti Apo? Anya nga ron ngay. Amin nga aramidem amayan natop iti paghayatan ti Diyos. Makipagmaymay sa kakenkwana iti maikadwa abiyag. Ay mapanawam tumetlaeng ti dakkel a balay. Padasam nga awisan ni Nathan, no kayat na mataglako iti kas iti ilaklako ta. Padasag to, ananang. Ngam amang ano saan da apalubusan, tatumulong iti talon kan bangkag da. No tumulong, iti Sabado, tagad adal. Wano uray Domingo, no iso. No agkita kami, padasag nga awisan, tapno ada kadwatang haglako, nanang. Ija iskinita, ija ili ti paglakwan mi. Wano saan, uray umay tumulong nga agisupot kadagiti ilako ta, iti babasit asilupen. Ay, imbag ti agisupot, tamabalin ng aramidan. Ngam ti aglako, masapol alimod. Ang mga makita ti pulis. Sabagay, masapol nga minti annad, tapno saan ang makita ti pulis. Apay ka di Apo Pulis, anya ti masapol yo. 5 basaklaeng. Adda nga min sipsiputak a tao ditoy. Ha? Apay asipsiputan yo. Adda ka di inaramid na may kaniwas, Apo Pulis? Saan pa'y asigurado? Isu asiputan pa'y nga umuna. Sakbay nga aramidan ti sumarunong addan. Kasta ka di, Apo Pulis? Awan ka di ammo yung aglaklako iti maiparit a bulong ditoy. Ha? Maiparit a bulong? Anya ka di day, Apo Pulis? Apay a maiparit? Maiparit. Tano aramatan dagiti tattao. Makadadali ti salunat. Ket pamkwatan da ang mga ramid iti may kaniwas. Maawata kunti kayat yu asawen. Awan mat ti amok nga agilaklako iti kasta ditoy, Apo Pulis. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, Nathan. Ada kayat ko nga iparamid kan ka. Anya ka di day jay manang? Pagkwartahan da ito'y, mabiit ka ama kaurnong naglako ka. Saan pa'y anadagsan nga ilako? Ibulsam laeng. Nga magadadalak mat manang? Saan mat nga inaldaw ti panaglakom Iti Sabado. Tumulong nga kadatatang kananang. Iti aldaw ti Domingo ngay. Saan da kaya't apumanawak iti aldaw ti Domingo? Agrason ka Ibagam nga ada aramidem a pagkwartaan. Ngam saan mo nga ibagbaga nga aglako ka. Padasag, no palubusan dak manang. Agdiskitar kamot tapno maadaan ka iti kwarta. Taday tamulayo, mabayag pa'y sa mabalin nga ilako. Nadanon manen ti Domingo, mapantayo manen iti simbaan. Manan? Adda aramidan mi kadagiti kakadwak, tatang. Basta saan mo aliwayan ti pagrebangam kas Kristiyano. Sakbay nga aramidam ti bagbagam nga aramidam. Uwan, tatang. Mapanak pa iti simbaan. Sakbay ang mapanak iti bagbagak nga aramidak. Ala, intay nga rodan. Mapankanto dito ibagbagam apapanam, kalapasan ti misa. Mapantayo ka din? Si kalangan ti ururayan mi. Itay pa nakarubwat kami. Nagbayag kamot nga agpalas. Apay anala daw ka nga imay. Isupay ko mati mapaglakwam. Anya ayat ti ilakok, manang. Kansa dino ti paglakwak. Kasulangan. Mapan ka iti address nga itid ko kan ka. Yawat mo iti tao da ito'y nakasobre. Urayam mo't nga da itidakan ka nakasobre. Kasta ka nila ang ti aramidak, manang? No maaramid mo na ita. Adan kwarta madagos. Basta yawat mo ti nakasobre. Sige, manang. Sino nga iti pang tadak? Adda lalaki ang nakabado iti nalabasit. Nakasanglas. No pagbusinaan na ti motor na,
Asit gam, kat itad mo tinakasobre. Awan samet tan dito'y simbaan ni Nathan. Kaslaawan nagpaiso. Ne, napananangatan. Sa dino jay kunana papanan na? Di namot nga ron imbaga no sa dino. Impang pangruna na ti kunana papanan na, ngam ti panakimisa na. Kasaok to ti anak na inton makasangpet tayo ijabalay. Wen, tasana rumbang ngayalang-alang na ti pagrebangan tayo iti namarswa. Dayta ti kamali ti kaadwan kada tayo. Ipangpangruna tayo tinain materialan abanag. Ngam maliwayan tayo ti may papan iti na espirituan abanag. Tina espirituan ko mati at nga ipangpangruna tayo. Imawag tinang ti Nathan. Intid na kanukan ka ti sobre. Un manang. Anya ka di daytoy, tanagpuskulmat. Saan mo nga amuan? Aguray ka, taitid ko kan ka ti kwartam. Oh, adoy. Ha? Kukwa ka amin daytoy, manang? Tapno umay kanto manin Ibaon kanto manin iti sabali adiso. Oh, saan ka di analakalaang at trabaho? Kat kwarta dagos? Mayat gayam, manang. Isumat lagayam ang nagdakkel ti balayo. Kat agpada kayo kan ninanang mungawan trabaho na. Adamot trabaho mi, ngam saan akas iti trabaho ti dadakkel mo. Ay, nagrigat lang arudan. Nagbayag pa'y apagkwartaan. Manang, anya ka di dyan tulod ko. Kan anya dyan tedda, nga inyawat ko kan ka. Saan ka di ngayon bagak asaan mo nga amuan? Ngala, agawid kan. Kat umay kan tumanan. Pimanawon jay ignorante. Damagin nakit din no anya kano ti indeliver na. Imbag ata na allokoy ko para deliver itilako ta, nanang. Ada kumapay maallokoy mo para deliver itilako ta. Ibagak to ka ni Nathan nga agawis iti sabali. Iti kasta, ada kadwa na para deliver. May mayat no pada na nga ignorante ti para deliver. Wana. Mayat no adoda para deliver. Nakatugaw talaang. Ngam adda aggargaraw para kadata. Di da namnamaan ang maiparit a droga ti deliver da. Agpadata ama sirib nanang. Bumaknang taadagos no agtultuloy akastol. Lakay, jak nakita itay ni Nathan ijay simbaan. Nakita mo ka di? Uray siya nga rod, saan ko mata nakita? Addan sakat na panan na sa bali. Masapol nga amunta, inton sumangpet. Ne, intrang kam ka di tirwangan. Ay, wen. Aguray, tay nakitaan no asino, day ta agtok-tok-tok. Anak, imbag ta simbangpot kan. Napanam ka di. Nanang, kita mo. Nagadu akwarta. Nangalaam ka na kita akwarta, anak ko. Ay, umunag ka man. Tailawlawag mo kada kami kanitatang mo. Ti maipapan iti day ta akwarta. Ita, ibagam no nangalaam iti day ta akwarta. Ken apay adi ka imay nakimisa. Adda nang ibaunan ni manang lili kanyak tatang. Adda napan ko intad iti may sa atao. Kat adda mo't intad na kanyak ang nakasubre. Anya ti nakasubre ako nam? Intad kumat ka ni manang lili tatang. Kalpasan na. Inik kanak iti kwarta. Dayta ka diti makagapo, no apay adi ka imay nakimisa. Tatang, no kanayo nagastoy. Makaurnungak iti igatang ko iti motor ko. Uray kalikagumam amin at tarigagayam dito'y lubong. Nuliwayam met ti pagrebengam iti namarswa. Saan ka metlang agbaligi? Di ka kadi masayangan, no mapukaw metlaang ti kararwam? Apay ko maamapukaw ngay? Mapukaw ko nag. No saan to nga iti saklang ti apo, ti pagturungan ti kararwam.
Kayat mo ka di ti agturong iti disso nga adayo kini Apo Dios? Masapol nga ado ti mairipak, tapno ado met ti maideliver. Saan ka di amay mayat no mga lata iti kadwata nga agripak, nanang? Anusan tan adwata laeng, ang mga numaamuan dati negosyo ta, delikadaw. Jay mapagtalkan ti alaan ta akadwa. Sige, tanuad da masarakan ta. Isuntaw ti alaan ta akadwata nga agripak. Mabalin samot ni Nathan. Ang mga nuibaga na kadagiti dadakkel na, delikadaw. Padasan ta abilinan at di na ibagbaga. Ikanta iti kwarta na, nanang. Ne, da kayo metapo pulis, ken adamat kakadwam. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Lumabas kami laang dito likod ti balay mo, kabsata. Mapan kami di tabalay ti karubayo. Kasta ka di, Apo Pulis? Ing kayo ka di sarungkaran dagiti agina? Saan laang nga sarungkaran? Ada aramiden mi dita. Makita yun to. Ado kayo, met. Anya ka di tinaskan nga aramidan nyo dita? Saan kayo kumaan tagari? Masapul adida mo, ti papan mi dita balay da. Kasta ka di, sir? Agyaman kami, kabsat. Adadamat siguro dita balay da. Tanakalukat ti tawa da. Pulis! Ingato yung dagiti imayo. Ay, saan, Apo Pulis? Pagsasaritaan tayo kumaday taoy. Di da kami kumamatiliwan. Kunakun kat, apud no tinaitimbre kada kami. Ada kayo ti aglaklako iti maiparit a bulong. Ay, kuhasan, Apo Pulis. Imparipagdala ang daytoy kada kami. Awan na ti ado arason. Man, pusasan niyo ida. Kat alain niyo amin dagiti ebidensya. Yes, sir. Ay. Nagpulo kayo matlaangan nga agina. Apo, sir. Tatang, api-apinusasan dagiti pulis da nanalo siya kan manang lili. Adda ngamin inaramid da may kaniwas iti linteg, anak. Anya ngay dayjay? Aglaklako da iti may parit a bulong. Kat danda ni pati sika kat na isagmak. Ha? Apay ka di ama iparit dagiti abulong, tatang. Makadadali ti salon at ti tao. Ken adu ti makaaramid iti krimen no nakausar da iti nasao a bulong. Isugayam ana ti liwda. Inapalak ida, taadu ti kwartada. Ngam, dakas matgayam, tinagtaudan na. Pudno day ta, anak. Basol iti pada a tao, ken basol iti imatang ti Diyos. Gaputa dakas day jay apagkwartaan. Lumiklik kadagiti madi nga aramid, tapno di ka maisagmak. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.